yang menonton nih nah, pasti ada yang kada ketuju. Mahadangi banar lagi, wajar tuh dia pangajian dum-duman dikisahakan. Tapi kada papa, sebuting ja. Mudahan Nabi Muhammad himung lawan kita. Himung napa himung itu jar? Nah, parotis tarus hidup. Ngalih. Ini orang kada pintar nih jangan didebat. Kenapa? Sama kita kada pintarnya. Kita apabila batamuan dengan yang namanya bulan Syaban, kita disuruh pertama-tama untuk memperbanyak salawat lawan Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Karena Syaban adalah Rajab syahrullah, wa Sya'ban syahri, wa Ramadan syahru ummati. Ujar Nabi Muhammad, Syaban itu adalah bulanku. Awalnya adalah Rajab adalah bulannya Allah, yaitu bulan istighfar. Yang kedua adalah wasya'banu syahri. Sya'ban itu adalah bulan aku. Di sinilah kesempatan kita sebagai umatnya Nabi Muhammad, iksar ala salati alal habibi Muhammadin, memperbanyak salawat lawan Nabi Muhammad. Karena ada sebuah bait syair yang mengatakan, "A'maluna bainal qabuli wa raddiha." Amal-amal kita, gawian-gawian baik kita, itu bainal qabuli wa raddiha, antara diterima dan ditolak. Gawian baik, mau itu apapun gawian baik kita, itu adalah bainal qabul wa raddiha, antara diterima atau ditolak. Karena yang menerima amal ibadah kita itu adalah Allah. Syariat malajari lawan kita supaya diterima ini yang digawi. Kaini tata cara menggawi sembahyang diterima Tuhan kah, kada kah? Tentunya apabila cara kita bersucinya bujur, apakah ada jaminan diterima? Fikihnya bujur, kemudian pulang yang namanya hati kita bujurkah, kadakah? Karena setiap amal ibadah itu, Pak ai, kita disuruh, dipaksa untuk ikhlas lawan Allah. Contoh yang paling nyaman aja, usalli fardal maghribi salasa raka'atin mustaqbilal qiblah imaman atau makmuman, ujungnya apa? Lillahi ta'ala. Puasa pang kaitu jua. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Zakat pang, nawaitu an ukhrija zakata mali fardan lillahi ta'ala. Haji pang kaitu jua, nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Sabarataan amal-amal ibadah kita ini disuruh untuk ikhlas. Di samping membujurakan fikihnya, membujurakan hatinya. Kita sembahyang, adakah untingan selain daripada Allah? Kita puasa, adakah untingan selain daripada Allah? Kita bahaji, adakah tujuan selain daripada Allah? Mun ada, berarti dinamakan mardudun, ditolak oleh Allah. Sekarang pertanyaan kami, Guru Wajar, kenapa pahala itu ada dicatat Tuhan? Ya, pahala itu adalah sekedar kasih sayangnya Allah terhadap kita. Kita tahu Allah membalas seperti itu. Apakah kita handak balasan Allah? Sedikit pun kada handak balasan Allah. Kenapa? Kita diberi hidup, diberi nikmat imdad, diberi nikmat ijad, ini pun sudah alhamdulillah. Yang asalnya kita ni napa kadada, lalu diadakan Tuhan, ijad namanya. Imbah diadaakan Tuhan, diberi Tuhan nikmat, kawa makan, beisi baju, beisi pakaian, beisi usaha terus, imdad namanya. Itu aja lah kita yang kada meminta diberi Allah. Masa kita seorang hamba baamal ibadah minta balas lawan Allah? Di mana maandak otak kita? Anak imbah lulus pesantren, anak imbah lulus sekolah SMA, dijaga toko. Nak, jagaakan pang toko abah. Abah pina auran hari ini nah, abah handak istirahat, abah handak umrah sabulanan di bulan puasa. Lah, jagaakan toko abah lah. Kena apabila tukar jual belinya, andak duitnya ke dalam laci. Andak mana modal, mana hujungan. Abah tulis sudah, modalnya saini, 50.000, ikam jual 25.000, hujungan 75. Mentok-mentoknya nak ai 60, jual ha, kada papa. Kena laci itu dibagi dua, mana modal, mana hujungan. Kena dari hujungan ni dibagi tiga pulang kena. Bapang napa dibagi pulang? Membulikakan modal seperti apa, kemudian bertahan hidup seperti apa, akhirat seperti apa. Sudah siap nggih tulak. Sebulan abah mama di Makkah, datang hari raya, bah, ni duit pian. Itu yang bujur. Yang kada bujur ni apa? Ni bah hujungannya, ni modalnya. Ulun berapa pian memberi? Ulun menjagaakan sebulan ni nah, berapa pian bari upah? Apa bedanya dengan buruh kita? Kaitu jua kita seorang hamba Allah Ta'ala. Tuhan ni nah sayang banar lawan kita apabila batamuan malam nisfu Sya'ban, faqumu lailaha wa sumu naharaha. Malamnya kita baamal ibadah, siangnya kita puasa. Nah, mudahan kita batamuan lah nisfu Sya'ban, karena kita ni kada tahu pang umur. Hari ini malam Kamis, malam esok malam Jumat, tang malam Sabtu meninggal ja. Kita kada tahu. Kamarian Sanayan handak tulak nisfu Sya'ban, pina manyasak dada. Kada kawa bahinak lagi, meninggal. Batamuan kada maambil manfaat, dasar rugi urang tu. Karena apa ai, apabila nisfu Sya'ban malam ini nah lah, malam nisfu Sya'ban malam Salasa, malam itu kita kada kawa bahimat baamal ibadah, mahadangi malam nisfu ini satahun lagi. Satahun lagi mahadangi. Maka kita ni kan hamba yang pangoler. Tahu kah pangoler? Pangoler ai bahasanya, sorangan di rumah baamal kada hakun. Imbah yang namanya, apa ngarannya, bajamaah, hanyar hakun. Itu pangoler ngarannya. Untung jua ada yang mambimbingakan. Untung jua ada yang mairitakan. Hadap makan wara aja lagi. Ya kulir jua wahini manusia. Nah, kemudian apabila kita batamuan malam nisfu Sya'ban, banyaki baamal ibadah. Yang paling nyaman amal ibadah itu di antaranya istighfar lawan salawat. Malam tu nah bahimat istighfar aja, basalawat aja. Kenapa? Iya jar ulun di awal tadi, a'maluna bainal qabuli wa raddiha. Amal kita ni nah, ni kita dudukan seperti ini nah, adalah yang menjamin dapat pahala kita. Bapa tulak ka pangajian jurang, sahaja ku tulak ka pangajian supaya kada dimamai bini di rumah. Apa bini kaya lagu dangdut, bamamai tarus. Hah? Ka pangajian, ranai bini di rumah kada bamamai. Nah, berarti tulak ka pangajian tu bukan karena Allah. Ya, kalau orang yang muraqabah itu semua gawian-gawiannya itu kayapa Tuhan tu senang. Ya kah? Lihat, orang yang berkasih sayangan itu, Pak ai, yang namanya kada mampu tu kadada. Cinta ni mengalahkan segalanya. Dasar mengalahkan segalanya. Lalu orang-orang yang mabuk cinta ni baucap. Apa baucap orang yang mabuk di cinta? Gunung akan kudaki, lautan akan kuseberangi. Oma, pikirakan nah pian, lautan akan diseberangi. Tapi bujur itu, Pak ai. Dan itu bujur. Berapa banyak orang Turki kawin lawan orang Indonesia tuh di Pamatang, di wadah kami tuh, orang luar negeri. Aluh-aluh, guru ai, Rusia. Kan mantap jua buhan Gambut nih. Ayo, bubuhan Turki menyeberang lautan nih, bahasanya dari satu negara ke negara yang lain. Apa? Cinta aja sebenarnya. Kadada jarak orang yang bercinta tuh. Sama kaya itu kita lawan Nabi Muhammad. Apabila kita tuh lawan Nabi Muhammad bercinta, di mana aja kita tuh basalawat lawan Nabi Muhammad. Kada mau karing muntung ni daripada salawat, sanunuh jua inya lapah dah nah muntung, hati tatap basalawat lawan Nabi Muhammad, makasih Nabi Muhammad, makasih Nabi Muhammad, makasih Nabi Muhammad. Jadi ulun kada aneh melihat Guru Sam'ani itu meninggal dunia dalam keadaan sembahyang. Ulun kada aneh melihat. Kenapa? Ulun ni kan rancak batamuan lawan sidin apabila ada acara di wadah Guru Sufyan kah, ada acara di Isra Mi'raj kah, Maulid kah, dahulu-dahulu tu nah, sidin mangajinya, sidin tu kan mangaji. Qari sidin, sidin tu guru ai sapadangsanakan. Guru Idrus di Tatah Layap tu qari jua urangnya. Jadi, sidin tu lah apabila mangaji itu nah, antara satu napas ke napas yang lain, pasti basalawat. Bujur kah, Guru? Nah, pasti basalawat itu. Sudah yang dibaca kalamnya Allah, kemudian yang disalurakan, mendangarakan manusia ini adalah yang dilewat daripada Nabi Muhammad. Wajar meninggal, yamutul mar'u ala ma asya alaih. Meninggalnya seseorang itu apa yang inya kerjakan di dunia. Nah, balak ampat, balak anam, ya kah? Terakhir balak lawi. Tapijal balak lawi nih, bapikir kayapa ja handak manurunakan satu kosong nih nah, ya kah? Atasan nih pintar jua, ditutupinya tarus nah. Akhirnya napa nah, tatinggal balak lawi nah, kapitan salawi buting. Maka urang bedum itu, urang bedum tu lah hibak sini kapitan nah, atau ampat keriting deng. Sini tiga, anam, sini tiga, sini tiga. Urang main dum tu nah, sini tiga, sini tiga. Maambil buyang tu ja babunyi kercicicicing, nah, bunyi. Kalau sudah sini tiga, sini tiga, sabuting ja pamikiran, maratus haja lagi. Mun dum ha sabuting, sabuting lambatan, harus, maka mun handak maratus, risikonya adalah meninggal balak. Ini adalah permainan dum. Ajaztukum. Wah, mau dia kaya baijazah tu kayanya. Ikam memotong videoku kayanya lah, kutampiling tu, kucari urangnya mana. Lalu komentarnya, eh, han guru jar, maijazahakan bedum. Nah, bapikir-pikir memotong video tu dulu. Mun pacang guru disambati urang. Tapi lah urang yang menonton ni napa? Urang yang menonton ni nah, pasti ada yang kada katuju. Mahadangi banar lagi, wajar tu jar pangajian dum-duman dikisahakan. Tapi kada papa, sabuting ja. Mudahan Nabi Muhammad himung lawan kita. Himung napa himung itu jar? Nah, parotis tarus hidup. Ngalih. Ini urang kada pintar ni jangan didebat. Kanapa? Sama kita kada pintarnya. Nah, jadi Yamutul mar'u ala ma asya. Banyaki basalawat. Salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mun jakanya urang kada hafal, ngalih manyambung imbah basalawat tu. Apa sambungannya pulang? Ngini nah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, dasar bujur. Meninggalnya tu nah, itu jar urang tu meninggal yang dirinduakan oleh seseorang. Beh, Masya Allah, bakomentar di komentar di netizen nih. Itu adalah meninggal yang sangat dirindukan. Seorang sumbahyang gin kada. Kaya apa merinduakan? Aduh. Ini meninggal bulik malam Ahad. Maninggal nah, di mana maninggalnya? Gugur di kendaraan. Bakas on. Nah, jar. Persis banar pian tu guru jar. Nah, pun mun pian menyambati ulun lah terlalu banar nih. Nah, jar kena nah, nya orang on tu nah, meragap nah. Di kendaraan. Gugur, imbah gugur, truk di belakang. Kada mati sakit lah. Nah, kada usah yang pina mauk-mauk tu. Han, jadi urang wahini lah kita tulakan nisfu Sya'ban disambati. Imbah yang keluar di diskotik malam Ahad ranai aja. Biar aja. Pokoknya di mana dalilnya jar? Siapa yang mengadakan nisfu Sya'ban? Kami nisfu Sya'ban itu membaca Yasin tiga kali. Salah lah baca Yasin? Salah kah baca Yasin? Lima quri'at lah. Apa yang kita niatakan diterima Tuhan Yasin tu. Kemudian pulang berdoa di sela-sela Yasin, kada papa. Imbah tu sumbahyang tasbih pulang. Ada ja dalilnya sumbahyang tasbih. Ya kah, Abdullah bin Abbas ni ada aja dalilnya. Ngintu aja tu disambati urang zaman wahini, Pak ai. Mun kita ni nah beisi anak, beisi cucu, beisi keluarga, kada kuat etikat kita, habis. Habis bujuran tu. Jadi behimat kita di malam nisfu Sya'ban itu. Di antaranya istighfar lawan salawat. Itu aja dulu. Istighfar tu apa? Minta ampun lawan Tuhan. Apa minta ampun? Pokoknya Tuhan ai, setahun yang telah lewat, apa yang ulun gawi, mun salah ulun minta ampun. Mau itu ulun katuju minum kah, katuju bezina kah, katuju pamainan kah, apa yang ulun gawi sumalam nah, ulun bataubat malam ini. Ulun bataubat, ulun minta ampun Tuhan ai. Sip ja Tuhan, ku ampuni, esok kalu baasa pulang. Baasa. Iya kah? Banyaki. Intinya, pintar ai, malam nisfu Sya'ban itu intinya banar nah, isya bajamaah, subuh bajamaah. Itu banar. Karena orang sembahyang isya bajamaah sama pahala orang itu mengerjakan ibadah satangah malaman. Apabila sembahyang subuh bajamaah, dicatat orang itu, nyi, yang dicatat tu kan dinamakan adalah jaza, balasan, pahala, bukan ajza. Ajzanya guring, awaknya guring, tapi nilainya urang guring tu nah dicatat Tuhan nilai pahala. Bah, bujur jua kah ngintu, tasarah ja. Ini adalah pembuktian Nabi Muhammad sayang banar lawan umatnya, didukung Allah Ta'ala sayang jua lawan sidin. Bujur umat Nabi Muhammad ni handap ja umurnya, tapi nilainya urang ni nah. Nilainya ni nah. Jaza, la fil ajza. Jaza pahala sama, urang membaca qul huwallahu ahad tiga kali. Ya kah? Sakali membaca qul huwallahu ta'dilu, artinya menyamai sepertiga Al-Quran. Kemudian apabila inya membaca tiga kali, sama sakali khatam Al-Quran. Ini jaza, la fil ajza, balasan, dangarakan seberataan. Kalau ham kena jar, aku jar bulan puasa tadi alhamdulillah 20 kali pang khatam Quran. Nah, pang tiga kali, sakali khatam. Lain. Jaza tu nilai pahala. Paham berataan lah nilai pahala. Misalnya pian banadar nih, oh anakku lahir, apabila anakku lahir kena aku membaca Quran sakali khatam selama sebulan. Nah, itu kada kawa diganti dengan qul huwallah tiga kali. Kada kawa itu. Cuman kita membaca tiga kali, Tuhan memberi pahala. Pahala. Bukan gawian kita. Ding, Ramadan tadi kam baca Quran lah? Kam baca Quran kada? Khatam lah? Khatam kada? Kada berarti nih. Pian pang, Ding? Khatam lah Quran? Bujur-bujur kada boleh berdusta, tampar nih berdusta. Marah aku didustainya. Bulan puasa semalam pian mengaji lah Al-Quran? Khatam kah kada kah? Kada. Sip, jangan berdusta kawan ai, jangan berdusta. Tatak malaikat kena muntung, bujur jua kah? Sini ikam khatam Quran sini. Ah, kurang nyaring, jangan nyaring, gue beri duit tadi dari kamu. Handak bebuka puasa aja kakanakan tuh napa aja. Ya Allah, nak, sampai sudah, nak. Ayo. Padahkan kakanakan tadi, mun ikam seperti itu nah lah, ikam dikiau kuitan ikam, nak, babuka nak, sudah sampai nak. Ikam tahun kaina bapuasa di pesantren aja. Mun handak julun, aku ni baik lawan ikam sudah pintar ai kakanakan. Aku meliburakan ikam dari awal puasa sampai akhir puasa. Berapa banyak pesantren-pesantren kada meliburakan inya bulan puasa. 18 Ramadan hanyar bulik. Ada yang 25 Ramadan hanyar bulik inya. Karena ulun ni berpikir kaya ini, Pak ai. Kakanakan ini yang paling lawas bakumpul lawan kuitan Ramadan aja. Inya 7 tahun di pesantren, nya imbah 7 tahun nya kawin sebagian. Atau inya kuliah kah, atau inya sekolah di Darussalam kah, kada takumpul lawan kuitan, kawin, pabila inya berkhidmat lawan kuitannya lagi. Ya julun mun ikam ni bulik ke rumah, HP aja gawian. Tahun kena sampai separuh kita hanyar di pesantren dulu. Nah, HP nah. Nak, sampai nak. Ada jua yang antik lagi, rahatan nang ngeng, anak nah mandi. Kenapa kada maatur waktu, jaka imbah asar kah mandi? Jam 6 saparapat misalnya kan nih, landung banar magrib nih lah. Iya tuh tahun kena tuh pas awal Ramadan diputar bedahulu jam ini, sejam bedahulu. Bingung bini. Bini jam 7 belum berbuka lagi. Nah, kenapa? Jaka diatur waktu magrib tuh mandi kah dulu sebelum magrib tuh. Kena asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun karim. Rahatan duduk seperti itu nah, lihati ja, jarang ada kakanakan gitu, Pak. Yang ada napa? Nak, bebuka nak. Di kesempatan ini nah ulun minta lawan abah mama, anak pian nah sekolah di mana aja, lebih khusus sekolah di wadah ulun, tolong kita bekerja sama. Kami 10 bulan, kami 11 bulan mendidikakan anak pian supaya sembahyang inya berjamaah, kemudian tepat waktu inya belajar, istiqamah baamal ibadah, imbah bulik ke rumah, kenapa pian membiarakan aja? Tariset pulang ke pengaturan awal pulang. Mun pian handak menjulungi HP jua lawan inya, julungi ja kada papa, cuman pian yang membatasi inya. Ya, los banar. Subuh jua nah malayur. Jadi jar yang abah, umanya, garak pang anak kita tu sembahyang subuh berjamaah. Apa jawaban mama nah? Dangarakan nah yang mama-mama yang pina memanjakan anak nih. Biar ja abahnya ai. Kasihan anak kita di pesantren tiap hari sembahyang subuh berjamaah. Di sini barang inya malayur. Ayo. Mun pian tuh mencari mama kaya ini adalah pasti ada. Nah, ulun mastiakan sudah. Kenapa? Karena ulun takuni kakanakan, ikam digarak mama kah kada kah? Kada, jar mama biar aja. Cuman guru ai abah ulun memukuli ulun. Nah, bagus abah ikam jar ulun. Liatakan aja, kasian inya, kasian, kasian, pian tu pacang mati kena. Dan anak pian kada salawasan di pesantren nitu. Kasian, kasian. Mapadahkan lawan kakanakan di pesantren, tidak ada yang namanya bukber-bukberan jar ulun. Tidak ada bukber-bukberan. Buka puasa bersamanya kakanakan ni ngeri, Pak ai. Tahu kada pian kakanakan di pesantren tu kaya apa? Ni nah balum liburan dah, nya mahayal sudah. Kena kita bukber di rumah makan anu lah kita jar. Kita nongki rata orang tarawihan, kita minum kopi ini, ini, ini. Tu sudah mahayal buhannya. Ya siapa guru? Karena aku bahari kaya itu. Cuman abah keras. Nah, itu masalahnya. Jar almarhum abah, mun handak bebuka puasa bersama lawan kawan, suruh kawan ikam ke rumah. Kena aku menyiapakan makanannya. Ulun telepon ai kakawanan, "Eh kawan, bebuka di rumahku ja." "Bah, kada rami ikam tu," jar. Kada rami. Kada rami si tayam. Koler udah ikam. Supan aku ikam kena aku ini, ini jar. Bah, Jokowi selamat. Karena apabila bebuka di luar, maaf beribu maaf, kadang-kadang bukan tarawih, bukan tarawih, maghribnya pun camuh, langsung jamak takhir. Jamak takhir. Apa jawaban orang-orang yang beilmu agama? Tuhan Maha Pengampun. Uma. Aduh, jamuh. Nah, ini yang dikhawatirkan nih. Ujar ulun, nasihat daripada Al Ustadz Muhammad bin Husin Ba'bud, "Uhduril ghada wal asya ma'a walidika." Nasihat sidin, hadirlah, hadir makan siang lawan makan malam lawan kedua orang tua. Nah, kalau puasa berarti ambil di situ adalah babuka puasa lawan kuitan. Wakhdumhuma fil akli, dan berkhidmatlah kalian lawan kuitan tadi di waktu makan. Nah, jadi ulun minta kerjasamanya lawan mama abah di rumah, tolong kita sama-sama menciptakan. Memang kita kada Tuhan, tapi kita berusaha menciptakan anak kita tuh saleh dan salehah. Babinian kaitu jua pulang, mentang-mentang inya haid, kada puasa, uma guring ai. Maaf, maaf lah, maaf beribu maaf. Coba lihat kadang-kadang kalakuan kita. Ini kalakuan kita aja, Pak, kada usah orang lain, kalakuan kita aja. Imbah basahur, basahur tuh nah, kada guring kada, kada guring. HP dulu nah. Nah. Ya arhamar rahimin, irhamna. Ya arhamar rahimin, irhamna. Maandak HP, guring. Han, kenapa? Di situlah kita disuruhakan untuk mentakhirkan sahur, menyegeraakan bebuka puasa. Dangarakan, menyegeraakan bebuka puasa sesudah masuk waktunya. Jam 6 bebuka sudah, jar Guru Rasid malam Kamis tadi, menyegeraakan. Berhubung parut lapar sudah, langsung disegeraakan. Disegeraakan tuh sewaktu-waktunya sudah sampai. Yang orang bemobil, rahatan di jalan, macet kah apakah, ngeng, siapakan kurma. Kada kurma, wadai yang manis-manis. Kada kawa misalnya kurma, wadai kada kawa, makan. Kada kawa makan, minum banyu putih barang atau banyu teh kah, asal yang manis. Kadada jua yang manis-manis, banyu putih, buati gula. Atau mun kada jua banyu putih barang asal babuka, maksud babuka tu mamacah puasa kita. Itu disegerakan disuruh. Cuman jangan jua aja. Langsung manyuap, jangan. Hadangi dulu, ada. Kalau empuk manyuap sakalinya, setoreng mikrofon masjid, setoreng. Bincul buhan kaum nih, tuh oleh buhannya sakampungan aja. Nah, aja jua memprank kaum nih. Ngeng, ya apa ada makan langsung. Maaf, latihan tadi, latihan. Kita bahimat, apa yang dihimati? Istighfar lawan Tuhan. Baistighfar, kemudian bersalawat. Kenapa? Istighfar ini mahabisakan dosa kita. Salawat adalah maulah amal ibadah diterima Allah Ta'ala. Di samping kita membaca Yasin, berdoa, sembahyang tasbih, kemudian membaca tasbih Nabi Yunus 2375, kemudian ya tadi istighfar dan salawat. Nah, jadi itu aja. Kemudian kita diberikan taufik hidayah oleh Allah, mau baamal ibadah, dan mudah-mudahan amal ibadah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidup dalam keadaan beriman, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Insya